Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, teman-teman Mamre si ngkelengi bas Tuhan Jesus Kristus. Sangap sikerajangenta, sebab Dibata tetap njujurken kesempaten man banta, guna banci ngerembakken diri man baNa. Bage pe ndatken kesempaten ngaloken kebenaren kataNa guna sipakeken i bas geluh enda. Anem gia tetap denga kita ngelakoken protokol kesehatan, si erbansa kita la jumpa pedempak ayo, tapi la ngkurangi kehamaten kemulian si persembahken man Tuhan, ras i bas pusuh pengataken bujur banci kita erPA. E maka, mari kita ersikap bas paksa enda, gelah sibenahi PA-nta, sipenangkih lebe ende-enden pujinta i bas ende-endenta nomor 201, 201, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si tek la kap bene, ban kelengndu e tetap. Aloken Kam, o Bapa, kuendesken geluhku. KesaNdu min ngajarisa, la kutetap bandu. Pasu-pasu min kerina, daging ukur tendingku. Gelah arah tan ras kata, ipujina gelarNdu. Mari ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. Bujur dingen rembak ate ipersembahken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sabap si kugapana pe peralinen kegeluhen kami, termasuk masa-masa pandemi Covid-19 enda. Payo terbatas kesempaten kami pulung-pulung, tapi la e ngolangi kami banci reh ku adep-adepenNdu, i bas kinirsadan kami, i bas kerina ate kami, guna ndatken kebenaren kataNdu ras pasu-pasuNdu, bage pe terlebih guna mpermuliaken Kam. Bapa, secara pedauh-dauh dage kula kami, tapi ersada pusuh ras ukur kami reh ku adep-adepenNdu, mpermuliaken kami bas kerina ate ndatken kebenaren kataNdu. E maka i bas paksa enda, i bas penjujurindu banci kami ngukuri kebenaren kataNdu arah PA kami. I bas e Tuhan tedeh ate kami, gelah kuasa KesahNdu si Badia si nampati kami i bas nggargari kebenaren kataNdu arah bahan PA kami. Gelah dat kami peratenndu kebenaren kataNdu e, guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Pedauh Kam pe perukun-perukun kami si la ngena ateNdu, ras Kamlah dage si nehken kebenaren kataNdu man kami. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. I bas Tuhan Jesus reh kami ertoto ku adep-adepenNdu. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, nats enggo itetapken jadi bahan PA-nta sekali enda, e me rikutken Kuan-kuanen. Kuan-kuanen bindu 4 ayat 20 seh 27. Kuan-kuanen 4 ayat 20 seh 27. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita pergemetken nats enda, sebab enda dalam bentuk nasehat-nasehat, tentu i bas ngogeta pe enggo sidatken kai pesan Kata Dibata si ialoken kita. Bagenda isuratken. O anakku, megermetlah, dengkehken rananku. Begiken kai si kukataken. Ola pelepas rananku sirang ras kam. Ingetlah katawari pe, dingen bunikenlah i bas pusuhndu. Man kalak si ngantusisa detca kegeluhen dingen kejuah-juahen. Manjar-anjar kam rukur, sabap perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. Ola ndigan pe belasken kata la tuhu. Pedauhlah i bas kam nari kata guak, dingen ranan si mahansa kalak pakpak. Teridah min arah matandu sinalsal kinibujuren ukurndu. Tatap ku lebe, alu la pedah mela-mela. Ukurkenlah mbages-mbages, ope denga idalankenndu, maka kai pe si lakokenndu tuhu-tuhu mehuli jadina. Sada njingkang pe ola kam nilah i bas dalan si benar nari. Enda me kata ndai. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si kelengi Tuhan. Minggu si lewat adalah hari ulang tahunta Mamre secara persekutuan kategorial ras pelaksanaan mupel secara sinodal pe tentu enggo erdalan alu mehuli, ras kulihna pe enggo lit, sialoken alu keriahen ukur, sibaba pas pertotonta, gelah tetap banci arah Mamre terpuji gelar Dibata. I bas minggu enda, si berulang tahun secara institusi, e me anak-anakta Permata, rudang-rudang gereja. E maka kenca kita ulang tahun anakta Permata, lit kuning-kuningen bas intern GBKP nina memang, kai e, tuan anakna asa bapana, ya, kai nina. Kataken secara institusi, Permatanta tuan asangken kita Mamre. Kita Mamre 26 tahun, anakta Permata enggo 73 tahun, kan tuan anakta e mege kin. Tapi labo e persoalenta, dalam rangka ulang tahun Permatanta, anakta rudang gereja secara persekutuan kategorial, kai nge hadiah si terindah si banci sibereken man bana, ma e nge man perukurenta teman-teman Mamre. Maka sekalenda arah nats kata Dibata, lit kepeken hadiah si harus sisehken, si kin memang merupaken tanggung jawabta, janah adi e isehken, lebihen asa hadiah kai pe maba kiniulin man anak-anakta ras natapsa pe malem ka ate. Kai e, enda me sekalenda nasta arah kitab Kuan-kuanen 4 ayat 20 seh 27, anak ia stressing si jadi perenungenta sekalenda, e me gelah min kita nuanken kengasupen man anakta, e me ngasup ngukuri alu mbages kata Dibata. Jenari ngajari ras jadi usihen man Permata GBKP nggeluh i bas kebenaren, e me sura-sura. E maka nats enda enggo cukup luar biasa, sebab enda muncul arah kinigermeten kalak si pentar mperdiateken kegeluhen enda ras i bas kerembaken ras Dibata, datsa statement-statement nasehat si mungkin berlaku enda kari segedang-gedang kegeluhen manusia, teman-teman Mamre. Kai e, adi i jenda ngelara, "O anakku," adi siperdiateken nas-nas sebelumna, maka sinuratken kitab Kuan-kuanen enda biasana ikaitken ras Salomo, nai gelarna Amsal Salomo pikapen enda, maka penulis kitab Kuan-kuanen enda mengilustrasiken si ngerana e adalah si kepentaren jine. Si kepentaren jine nge si ngerana e, alu kata-kata, "O anakku." Jadi, adi si kepentaren ngerana, kai belaskenna tentu e man garis bawahen, ras si gejap e sada butir emas si meherga katawari pe guna idalanken adi si rehna i bas si kepentaren nari. Sebab sebena-bena kepentaren kemalangen man Dibata, ulu kepentaren jine pe Dibata si sembah kita senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka, i bas nas enda, "O anakku," nina si kepentaren, "megermetlah, dengkehken rananku, begiken kai si kukataken." I bas nas enda, situhuna ilumbaken man banta maka meherga emas pirak, meherga erta, meherga pemeteh, strata-strata pendidiken si lit bas dunia enda, cukup luar biasa kan mehergana, tapi erpasken kai si cidahken si kepentar ndai, maka kepeken bagi tersurat nge bas nas si deban, maka regan nge asa emas, regan sapir, regan si debanna. E me, kepentaren si erbansa kalak banci megermet, metenget, ras makeken kai si isehken si kepentaren. "Ola pelepas rananku sirang ras kam," nina si kepentaren. "Ingetlah katawari pe, dingen bunikenlah i bas pusuhndu." Engkai e? Sebab adi enda isilahken, la kita ngerana soal surga doni ngenca, maka i bas kegeluhen doni enda pe, tondel nge, juru nge, kemalun nge, ras terlebih itu tidak akan membawa kita memenuhi hakikat panggilanta diberkati untuk menjadi berkat. Jadi, situhuna cukup luar biasa banci siperiateken. Janah iungkapken man kalak si ngantusisa, datca kegeluhen dingen kejuah-juahen. Si em si lanai ternilai alu ukuren materi si deban. Man kalak si ngantusisa, datca kegeluhen dingen kejuah-juahen. Janah berikutna, secara praktis, langsung isingetken man banta, ras janah e me jadi garis bawah bahanta sekali enda, e me nina, "Manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu." Bas orang tuanta nari, orang kalak Karo pe, usur me isingetken e mage kin nina, metenget, megermet. Sik-sik lebe maka tindes nina, mage kin labo tindesi saja ku jah ku je mage kin. Dat nge sik-siki lebe, dat, e maka tindes nina. Bas kalak si ndarami kutu, ndarami piga jelma kutun pe memang mage kin. Tapi kuan-kuan ndai tentu menjadi kekayaan yang cukup luar biasa si pegermetken i bas peralan kegeluhen enda. Manjar-anjar rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. Ola ndigan pe belasken kata la tuhu. Ola ndigan pe belasken kata la tuhu. Pedauhlah i bas kam nari kata guak dingen ranan si mahansa kalak papa. Si perdiateken nats enda, situhuna memang tempa-tempa i je kalak si deban si menjagan, gelah ola papa. Memang kin, adi perbual kita, adi usur melasken la tuhu, tuhu payo, banci mpabai kalak papak. Mpabai kalak papak mungkin. Terakhir enda tren dipelesetken kalak rusur. Kata-kata, termasuk pimpinan negaranta, presidenta pe. Si terakhir sempat ka viral ka, belasken Jokowi, Pak Presidenta, maka nina pernah ia tahun 2018 ku Afghanistan. Jumpa ia ras kemerahen i jah, ratu. Ras ratu ndai ngatakensa nina, "Adi 40 tahun si lewat, nyetir aku ku jah ku je, dame malem kal ate," nina. Bagem kata-kata menge. Kai si jadi? Si la megermet ndai, tapi dem alu kedengkian, si kin gelgel pe caci maki keluar bas mulutna. La kita ngerana soal jelmana, tapi soal kasusnya ini pada taman pelajaranta. Lit kalak mpelesetkensa bahwa tempa-tempa nina Jokowi, pernah aku ke Afghanistan, 40 tahun si lewat, nyetir aku i jah, aman-aman nge jah kerina, la lit kai pe masalah, nina. Tempa-tempa kalimat ndai menjadi kalimat Jokowi. Maka meriah kal akap kalak. Meriah kal akap kalak si memang kin la erngena ate nandangi pimpinan negaranta. Si begini kerina menggo papak e. Janari si benar-benar papak, ernanken si erbahan statement ndai la megermet, la siksikna lebe maka tindesna. Telannya saja bulat-bulat, kai si enggo ipelesetken kalak, ras em bahanna untuk, oh, memang kin presiden kita tukang bohong, memang kin presiden kita, dan seterusnya. Akhirnya, adi nggit kalak megikenca, papak. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, ras-ras kuakap kita ngidahsa kai masalah e si jadi kerna si e bage kin enda. Tapi inilah salah satu contoh konkret i bas kegeluhen enda, paksa lit kalak perbual, berhoak-hoak. Engkai maka erbual? Banci jadi tah atena kin memang erbual. Atau pe banci kang labo atena erbual, tapi jadi perbual engkai? Erdandanken la megermet. La megermet, la manjar-anjar rukur, la siksikna lebe maka tindesna, tapi mis alokenna saja mentah-mentah, pakekennya jadi alat mengeluarkan statement-statementnya ka yang ternyata justru bohong besar. Jadi, nah, si erbansa kalak si nggit megikenca papak, senina-senina Mamre. Janah adi kalak ngepapak me labo soal, tapi situhuna la terjeng-jengenca. Adi kita perbual melasken kata la tuhu, papak kalak, tapi justru kita sendiri menjadi orang yang, ia, sekali jelma erbual nina, banci asa geluhna lanai kalak tek. Jadi, hati-hati kita, nem gia, banci jadi kerina nge pernah erbual, nge bage kin, teman-teman Mamre, tapi cukup luar biasa kepeken hal enda si perlu sipegermetken. Janah nina, "Teridah min arah matandu sinalsal kinibujuren ukurndu." Adi kalak usur ban wawancara, ntah kai pemeriksaan-pemeriksaan, dilona usur sitatapen mata. Janah kita pe megermet kita, ya, mungkin lit kesilapen, tapi umumna arah cara jelma e ncidahken pengenen matana pe, kedaten nge rusur biak mencurigan ntah lang, terteki ntah lang, bage kin. Jadi labo ngerana soal tatapan mata, tapi situhuna tatapan mata akan bercerita bahwa pemilik mata itu adalah orang jujur. Biasana di jelma kedaten, tungkuk nari ka ia bage kin, lo ia pang jumpa mata. Umpama, ntah kai dibuatna barang sesekalak, tentuna empu barang ndai, adi metehna, si muat si e lanai bo pang jumpa mata ras empuna ndai. Bage me kira-kira. E maka, memiliki tatapan yang tulus jujur, tentu bersumber ku bas kegeluhen si pemilik mata ndai. E maka labo soal tatapan mata nge, anem dia bercerita nge soal biak-biak jelma. Janah tatap ku lebe alu la padah mela-mela, tak sungkan-sungkan, tak ragu-ragu. Tatapan mata menggambarkan keoptimisan nggeluh, sebab erpalas di ku bas kebujuren ndai. Jadi, labo enda maksudna bagi kuda isangam gelah matana ku lebe saja, tapi tentuna pinter pengenen mata ras visioner istilahnya, natap ku masa depan, alu semangat kejujuran tadi tulus ras tek paguh erpengarapen. Uga e tentuna pasti kata kunci e me i bas kerembaken ras Dibata. Ulihina arah teruh isingetken ndai, ukurkenlah mbages-mbages, ope denga idalankenndu kai pe. Buat perencanaan, ndai siksik lebe maka tindes, buat lebe perencanaan maka lakoken, janah ulihna kari mehuli jadina. Sada jingkang pe ola kam nilah i bas dalan si benar nari. Enda nasta senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, situhuna si gejap nge bicara enda geluhken, lit ketenengen, lit kedamen, lit rasa optimis, langa di soal ukuren-ukuren si deban, rikut ras pasu-pasu Dibata nge. Tapi tek kita dengan ini pasti kita hadir sebagai teladan, pasti kita hadir sebagai berkat i tengah-tengah kegeluhen jelma enda. Orat nggeluh si dalanken rikutken si ngena ate Dibata. Bas kalak Karo pe lit nge igelari sumbang si siwah. Nah, nem gia si la ibahas kerina kal i bas bahanta enda, tapi piga-piga. Sada, si singet kin i je, manjar-anjar ukur ndai, menjaga hati, nina enda, tentu lit i je sumbang, di bas kalak Karo, lit piga-piga, labo piga-piga, siwah sumbang, sumbang perkundul, sumbang pengerana, sumbang pengenen, si ingetken ndai bas bahanta, sumbang perpan, sumbang perdalin, sumbang pendahin, sumbang perukuren, jenari sumbang peridi, sumbang perpedem. Janah bas bahanta sendah sekalenda, lit jumpa kita kai si jadi tradisi si mehuli si warisken orang tuanta. E me, sumbang pengerana, nina ndai, ma nge kin enda? Siksik lebe maka tindes, ukuri lebe maka belasken. Sumbang pengenen ndai kataken, tataplah alu mata kebujuren ku lebe, nina, nge kin. Sumbang perdalin, ola sada njingkang pe kam nilah i bas kebenaren nari. Ras sumbang perukuren, enda harus ilakoken. Jadi, alu bage, ketika ini kita hidupi sebagai gaya hidup kita, sebagai kalak si tek man Tuhan, kita bisa berterima di tengah-tengah masyarakat si nterem adat budayanta, ras ku ja kita la tundal juru. Bicara e ka igeluhken anakta, ma enggo tetap ukurta bicara ku ja gia lawes. Mulahisa anakta si anak perana si nguda-nguda di tengah-tengah kehidupannya hari ini yang sedemikian rupa. Banyak kekhawatiran-kekhawatiran orang tua akan lingkungan. Tapi ternyata menjawab itu mungkin terlalu lama dan terlalu besar yang kita butuhkan untuk memperbaiki lingkungan. Tapi justru sikap yang perlu kita lakukan adalah justru mempersiapkan generasi kita alu kemampuan mancar-ancar rukur, ukuri lebe maka belasken, erdalan i bas kebenaran Tuhan, matandu mata kalak bujur, ula erbual, bagi kalak Karo sumbang si siwah ndai, tek kita. Bagaimanapun anak-anak kita di tengah-tengah kehidupan ini tetap menjadi teladan ka ia, ras jadi pasu-pasu, e menjadi kesangapen man banta, teman-teman Mamre si kelengi Tuhan. Erpalasken nas enda, lit piga-piga si perlu sidiskusiken. Sada, sue ras oratenta sendah, kai pedah si pesoh orang tua man anakna, janah pedah e ibuniken i bas pusuh dingen ilakokenna. Cobaken bas natsa memang lit ndai singetken bage enda, kai nge ikutken kalimatta sibagiken bas WA grupta. Sipeduaken, bahan dage aksi si banci dalanken man Permatanta GBKP i bas perayaan ulang tahun Permata GBKP si pe-73 tahunken i bas tahun enda. Ya, mungkin secara simbolis ngingetken kita orang tuana, ertanggung jawab rasa meriah ukur dan lagi generasinta, lang secara hadiah hakiki, e me ndai oratenta ndai. Coba syukur sidalanken, mungkin intern sektor, runggunta pe banci ka nge rukur ka nge mere runggunta. Dibata masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si orati kami, ngingetken kami maka si kepentaren enggo ngerana. Uga kami ndalani orat nggeluh i tengah-tengah doni enda, si la kal pedauh-dauh bagi ajar orang tua kami secara adat budaya si iwarisi kami, Tuhan. Manjar-anjar rukur, siksik lebe maka tindes, ula erbual, cidahkenlah mata kebujuren, ula nilah i bas dalan kebenaren nari. Bapa si ni Surga, tek kal kami adi KesahNdu si Badia mpegegehi kami. Banci lakoken kami, ras banci enda isehken kami ka man anak-anak kami, gelah idalanken kami tengah-tengah doni enda, la kami ragu ate kerna generasi kami pe. Terpuji Kam Bapa i bas kataNdu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna i bas PA-nta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas endenta nomor 309, 309, siendeken ayat 1 ras 2. Ngasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken, emkap tenang kami bas kegeluhen, KataNdu si man kekelengen, gelah tangkas kata ras perbahanen, bani kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatiNdu kami lakona luken, dosa si man si ranangken. E maka ola kal kami tadingken, i bas kami ndalani kegeluhen, la dat kami kemenangen. Mari ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Keleng ateNdu tangkas man kami, terlebih i bas Kam nepa kami jadi tinepaNdu si muliana kal, bas kami lit pengertin. Janah i bas kami erkemalangen man baNdu dat kami kepentaren, i bas kepentaren e me kami beraktivitas i tengah-tengah doni tinepaNdu enda si kugapana pe kecipal. Tergejap man kami, Bapa, simpar keleng ateNdu ras pasu-pasuNdu. Si erbansa tetap kami ngataken bujur. Paksa enda malem ate kami banci mereken persembahen, tentu mpermuliaken Kam saja nge, bage pe guna kiniulin gerejaNdu nehi pendiloNdu, persadan, kesaksin, pelayanen. Jenari erpengendes kami tole, kerna kegeluhen kami, jabu kami dahin usaha, ras kerina aktivitas si ilakoken kami, gelah e kerina erpalasken orat nggeluh kalak si tek Tuhan, kalak si erkemalangen man baNdu i bas kepentaren. Semaka i bas ndalankensa, la juru kemalun kami Bapa, la kekurangen pe tapi ermeriah ukur, ras paksa tangkas ulihna Kam jine njujurkensa, reh simparna kami i bas keriahen. Si erbansa erbeluhna kami rusur ngataken bujur man baNdu, labo saja arah duit, tapi arah kerina dampar kegeluhen kami. Bage me Bapa, i bas paksa enda, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu kegeluhen kami kerinana. Bapa, bujur ning kami, erdandanken mupel Mamre enggo erdalan alu mehuli. Ulihna pe tentu enggo lit program bage pe pengurus. Pengasup kami ngalokensa ras natang-natangsa mereken masuken, ras pasu-pasu Kam kerinana guna kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu. Tentu iumputi kari ku klasis seh ku runggun kami pe. Mari Tuhan, pasu-pasu Kam persiapen gelah kerina alu mehuli, janah e kerina berjalan dalam rangka kami nginget enggo 26 tahun Mamre pantek secara institusi tengah-tengah gerejaNdu. Bapa, i bas paksa enda kami ingetken ka, maka anak-anak kami Permata rurang-rurang gereja Tuhan, i bas minggu enda ngerayaken ulang tahun persekutuan kategorial. Enggo ka dem umurna 73 tahun, Bapa, terpuji Kam. Janah i bas e tentu rukur kami, Bapa, kai si arus ibereken kami jadi hadiah si mehulina kal anak-anak kami. Bapa si ni Surga, enggo aloken kami orat nggeluh erpalasken kataNdu, Tuhan. E kepe harus isuanken kami, ras ijadiken kami diri kami usin man anak kami, gelah ia pe nggeluhken kegeluhen si ngena ateNdu. Metenget, megermet ia, mancar-ancar ia rukur, ras la ngelakoken kegiaten-kegiaten si la ngena ateNdu, erbual, ngelakoken kinilabujuren, tapi la sentapak pe ia ngilah i bas kebenaran nari. Endesken kami Permata rurang-rurang gereja, Tuhan, ku bas tanNdu Kam. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami kerinana si lit i bas pemulihen kesehatenna. I japa pe irawat Tuhan, subuk i rumah ras i rumah sakit. Bapa si ni Surga, kemahenNdu pertua kami Bapa Gendra. KemahenNdu diaken kami Bapa Vinela. Ras raduken perpulungNdu kerina, Tuhan. Terem denga si bas perawaten pemulihen kesehatan. Mari Bapa, jayam Kam tangtangi pinakit bas daging kul nari. Pasu-pasu Kam riding kulana, gelah berfungsi bagi arusna. Pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken man bana bereken semangat pe. Perlahi i bas karung ate. Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami ku Kam kerna kecibal kami nggeluh i bas pandemi COVID-19 enda. Ajari kami, Tuhan, pentar menyikapisa, gelah pedas kami nangtang bas pergumulan e. Pasu-pasu Kam asa silakoken, termasuk vaksinasi, bage pe i bas kami dalanken protokol kesehatan. Bapa, paksa enda totoken kami anak-anakNdu kerinana si ngalami kiniseran i bas paksa perpudi enda. Mbue i jah i je terjadi si la mperiahken ukur kami, Bapa. Longsor ras erupsi, bage pe lahar dingin, i sekelewet kami, Tuhan, ras i belang-belang doni enda. Mari Bapa, petangkas kuasa kekelengen kesetianNdu. Pakeken anak-anakNdu jadi tanNdu si melias, guna nehken ras ncidahken keleng ate si reh bas Kam nari. Gelah ula sada pe bene ukur, tapi tetap erpenalem ku Kam saja. Pemerintah kami ras perangkatna pasu-pasu Kam, gelah terbuatca kebijaken rusur guna kiniulin perdalan negara enda. Bage me Bapa, malem ate kami erpea bas paksa enda, metedeh ate kami maka i bas pea kami berikutna banci terlaksana alu mehuli, ras ikut kuan kami muat bagin. Tentu la terligen matandu kutehna ate kami banci min kami pulung ras-ras. Tapi tek kami bereken Kam paksa si payo guna si e. Terpuji Kam, Tuhan, enda me toto pingko-pingko kami ndesken kami rurun persembahen kami. I bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat, peanta enggo dung, Dibata ka tetap si masu-masu kita kerina, seh jumpa kita i bas peanta berikut. Bujur.